hyd y lle bob awr o'r dydd. Felly dyma gwylanod 4 awr ar 20. Sef trac beth yw'r gael? Trac 2 yn wir. Gwylanod 4 awr ar 20. Right, where do you want it, eh? Yeah. So, Mae'n yr awyr uwch ben yn noson neuon. Gweled sbrydion yn herio'r dychymyg. Ar y stryd i draffig mae'r rhith yn glanion wylan realaeth yn crymanu adenydd, dadlapio sgrech. Ac yna'n sglaffio sglwbach nos o bita meddw a sgodion llawr, canis hitha a'i hil sydd bia Cynarfon. Drannoedd pan ddaw'r bore godwyr bydd nadu blin gwylanod bler yn clymu'r awyr o gwmpas penna'r perri mewn swyddfa, yn damad bygythiol i aros pryd. Canis pan fod hael yn ei anterth, gwyn ei byd y gwylanod, yn bacita'n diniwad yn bell i fyny. Gwyn ei byd yw chlawr heigia dwygoes blonegog, y cerins dynol sy'n llenwi cilfor stryd llyn. Gwyn ei byd a drothwy defod y dydd. Achos dyna pryd y plwmiant i bystod a bechdan neu hawlio hydden ia o ddwylo syn yr anadeiniog rai. Yna bydd y pnawn yn hedfan i'r hwyr, a chwythan nythu'r nos a dylgwyni Salem a Woolworths yn rhan o dragwyddoldeb y dre. Liw nos ar y stryd i draffig, daw hyder nôl i'n herddediad. Nes i rith lanio'n wylan realaeth, grymanu hadenydd, dadlapio sgrech, cwestiynu sŵn fy nhraed hwyr ac osgo pen. Ac mae rhyw ias yn cerdded yng nghroen pan mae'n syllu wisg i ochr a byd crwn o ddiffyg teimlad yn ei llygad. Gwelad y gwylliaid yn ymgynnull, yn dod mewn o'r cyrion i hawlio'n byd, a mi'n yn llywath yn mynd o'r tu arall heibio. Ond fory, bob fory, ar fy hwylro int i'r dafarn ddiwylan. Bydd wastad un yn hongian uwch fy mhen, yr croes bygythiol yn y nen. A fe dwi'n cael.